Da ni'n troi? Da. Diolch. Heddiw, dwi'n cyfweld â cruise ship singer o'r enw Heledd Watkins. Croeso mawr! Gwch chi glapio. Hei ga. Ei, iawn. Trefyn. Iawn, diolch. Ti'n iawn? Good joch. Diolch yn lyflu. Ti'n edrych yn iawn. Diolch. Ti'n canu ag y chwarae efo HMS Morris. Ydw. Be mae Heledd y feddwl? Wel, oedd Heledd yn dywysoges yn yr 6ed ganrif. Dwi rioed i clywed o'r blaen. Heledd. Heledd. Ie. Heledd. Sut ti'n deud o? Heledd. Heledd. Os yna'n neis pan ti'n gweud ei gael. Heledd. Iawn, Heledd, sut fysa chdi'n disgrifio miwsig chdi? Mae fe tym bach yn psychedelic a tym bach yn poppy a yn ddiddorol. Diddorol? Ie. Yeah. Go on. Ti'n meddwl? Ac yn llawn synthesizers a guitars a drums a stuff. Ti'n eitha pretentious, dweud? Ydw, mae pobl wedi gweud yna. Heledd. Does am lot o ferched ar y sîn, rili, nagos? Na, dim digon. Wyt ti'n meddwl bod hi'n bwysig i chdi fel role model i merched ifanc efo diddordeb mewn cerddoriaeth ac fel byrd sy'n chwarae gitar i annog cyfartaledd mewn cyfleon i ferched? Ydw fi'n cymryd yn rhywbeth pwysig iawn. Heledd, ti'n fan o Fleur de Lis? Mae'n rhaid reit, ar un. Dwi'n Ynys Môn, nag yno? Grwpi neu beth? Grwpi mawr, Fleur de Lis. Maen nhw'n clas. Ti'n fan? Wel, maen nhw'n wella band da yna. Be mae'r can gormod o ddyn amdan? Amdano pan mae pobl yn gosipan am perthnasau personol pobl. Heledd HMS Watkins. Ti'n gwrando na fi, ti? O chdi siarad? Hwn. O, sori, cario ymlaen. Wel, gormod o ddyn. Amdano bobl sy'n gosipan am stwff. Mae'r interview yma'n dechrau mynd yn stel gwan, so dwi'n mynd i trio rapio i fyny. Oce. Ond gyntaf, ti'n edmygu rhywun? Ydw, lot o bobl. Ti'n mynd i enw un? Fi'n edmygu Benedict Cumberbatch. Gyd i ddweud Gareth os ti isio? A Gareth, wrth gwrs. Ti isio roed am brawddeg llawn so bod ni'n gallu torri fo well? Rwy fi Heledd Watkins yn edmygu Gareth a'i holl ddoniau. O, hwnna'n un i'r cefn y DVD. Gynna ni glip rwan i chwarae. Oce. Nawn ni sortio fo allan yn post. Dwi'n wedi gamser i sortio fo wan. Oce, mae'n iawn. Ond nawn ni drio wneud rhywbeth efo yma, so fydd y clip y dechrau rwan. Mae'n clip eitha hir, sori. Mae'n iawn. Oce. Nawn ni dogi hwn, anyway. Oce. Da ni allan! Waw, am clip ffantastig, gawn ni clap am hwnna. Heledd, fyddi di deud dipyn am y clip na? Oedd e'n glip am Griff Lynch a'i drip o amgylch Ewrop pan oedd yn 16. Waw! Waw, fydda'n disgwyl gweld o. Na, disgwyl, dwi wedi torri'r fourth wall wan, achos da ni wedi gweld o do. O. Ia, Griff Lynch yma na, pan oedd yn 16. Gyd i fynd on? O, diolch. Diolch, Gareth. Ta! O ia, gwch chi glapio. O ddim yn interviewee da iawn, a gweud.